Mawali bapa nuturang. Nah, tuni nyén kéné to, Paman, ping kalih panjak to dini ajak makejang ané ada di jagat Gél-gél. Ada nyén buin lantur tuturan bapa tekaning I Déwa ajak makejang. Karya agung né ring puri. Né mula gumanti terangan bapa marep tekaning I Déwa ajak makejang. Di sesubané kadi rasa cumpu ayat nglarang sané kabaos yadnya di dini puri. Jalan kejang dabdabang. Riantuk kabaos sampun cumpu, to kemawinan kadi rasa kedeh bapa ngidih tekaning I Déwa ajak makejang. Jalan uling jani iraga maparidabdab, to jani. Ida bakti apang cumpu. Jani suba nyén I Déwa nyinahang to subaktin I Déwa tekaning Ida Anaké Agung rikalaning nangun yadnya dini di jagat Gél-gél. Sanjata luwih utama. Apa luir senjata sané pinih mautama, doh kadang pampah I Déwa nyén. Lagutan ya belakas to nyén doh kadén sing mautama. To nyén nyandang mula sangih, patut ya sangih. Anggén bakti maring Ida Sang Hyang Siwa. Tumula nyén cihna raga subakti tekaning Ida Batara Siwa, napi luir yadnya sané pacang kagelaran dini di puri nyén to, Paman. Kancan muncul sida kawan. Napi luir paridabdab ring sajeroning iraga nitenin sané kabaos yadnya, to nyén nyandang I Déwa rereh apa luir to nyén, Paman? Yén ning nulus ngamargiang. ring keneh I Déwa Subakti. Nglarang sané kabaos yadnya maka sinah apa luir nyén I Déwa to. Sané pinaka tetujon sinah nyén kapangguh to Paman ping kalih para panjak nyén dini di jagat Gélgél. Nanging cedok yadnya ika. Nah, sakéwala kéné to nyén Paman ajak makejang. Yén sing kadulurin ban iraga bersatu ri kalaning ngwangun sané kabaos yadnya sinah, nemu sané kabaos céda. Yén kayun nulus. Da ja parilaksanan I Déwa to nyén kaon kadi rasa keneh. To keneh ri kalaning nangun yadnya to tidong-tidong sinah boto. Sing lakar nemu apa luir sané kaapti to nyén Paman. Sakancannya jani sarata Nah, to kémawanan kadi rasa meled nyén bapa. Minget anaké buku I Déwa ajak makejang. Apa luir sané gumanti ayat anggén nitenin kabaos yadnya, apang prasida I Déwa ngrereh to nyén Paman. Mangda trepti puput yadnya. Di puri Né ada nyén mula pangidih bapa tekaning I Déwa ngidih olas nyén bapa to ingetang pesan nyén munyin bapa. Da pesan nyén I Déwa ngaba minaman sedar kekelas arak to nyén cening. Nah, yén di jaba to terserah, yén di madya, da pesan to. Pang sing céda yadnya di puri to, kéto nyén papesan bapa ajak I Déwa kejang. Sapunika puput sampun paparuman. Inggih. Lanturné mangkin uningayang titiang, tur kabaos sané mangkin sampun puput, minakadi peparuman irika ring Puri Gélgél. Ring pancingan kocap mangkin. Lanturné mangkin caritayang titiang ring bancingan jagat Gélgél tur ngraris sapunapi. Para panjak mabda-bda. Duaning titiang minakadi para panjak irika ring jagat Gelgel maparidabdab ring sajeroning nitenin sane kabaos yadnya. Rekening sampun panumaya. Napi ke mawinan kadi asapunika? Riantukan sampun pinaka panumaya Ida Anake Agung tekaning para panjak ring Puri Gelgel. Anggara kasih dina luwih. Yen mungguing dina sane sampun kacumponin rahinane punika nenten ja wenten tios ring dina Anggar Kasih sane kalintang mahutama pisan. Ngawit negtegang nanjep taring makaciri. Dewa Ratu Agung. Ring dina Anggar Kasihne punika satmaka pangawiwit, dina nancep satmaka cihna bukti, ri kalaning nangun yadnya.